zanc naaiv Janx-Taiv waac heuc ไร่ชาฉุยฟง oc. Naaiv benx jauv bieqc wuov ฉุยฟง nyei zaah-ndeic oc. เป็นทางเข้าไร่ชาฉุยฟงนะคะ ทางเข้าจะทำไว้อย่างสวยงามอะค่ะ Naaiv jauv bieqc naaiv ninh mbuo zoux jienv nzueic gauh oc. จะขึ้นดอยนิดนึงนะคะ Bieqc taux naaiv zaah lomc nyei dorngx daaih oc. Naaiv zaah aiv nyei oc, ninh mbuo zorqv japv jienv daanv jienv dueiv mv bun zaah hnangv jiex daaih. I bung jauv-hlen naaiv benx zaah oc, zuangx zaah buangv nzengc i bung jauv-hlen. ตรงนี้ทั้งซ้ายขวาจะเป็นปลูกชาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะจอดรถตรงนี้ จะมาดูจุดชมวิวตรงนี้นิดนึงนะคะ Mbuo oix zorqv cie dingh yiem naaiv mangc deix dien ninh mbuo nyei zaah lomc, mv norm dorngx nyei zaah lomc gaax hnangv. ที่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวของไร่ชาฉุยฟงนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ของไร่ชาฉุยฟง Naaiv mangc njiec ndiev bung jiex waav nyei oc. ที่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ สำหรับที่จะมานั่งพักผ่อนได้ค่ะ ต้นไม้ต้นนี้สูงมาก เดี๋ยวจะเข้าไปใต้ต้นไม้กันนะคะ มีเสียงนกด้วยค่ะ Ih zanc norm dorngx naaiv aengx benx yietc norm dorngx bun mbuo mangc zaah lomc duqv oc. Norm dorngx naaiv ndiangx hlo deix dien nyei, naaiv ga'ndiev ndiangx-gorn laangh nyei oc. Mbuo mangc gaax buatc ndiangx hnangv nor. Zengv hlo nyei duqv ndiangx. Maaih norqc la'haaix heuc se jienv oc yiem naaiv. Dorh mbuo daaih mangc gaax norm dorngx hnangv nor, yietc taux naaiv daaih laangh nyei. Naaiv ndiangx-gorn oc. ที่ตรงนี้เย็นสบายมากค่ะ มีลมพัดอยู่ตลอดค่ะ มีลมโชยมาอ่อนๆ Ih zanc naaiv mangc daaih ngaanc jiex huaav bung, wuov norm biauv hlo nyei wuov, ninh mbuo zoux caa naaic nyei dorngx oc, naaic caa nyei dorngx nyei. Cuotv ga'nyiec bung ninh mbuo aengx maaih jienv dorngx bun mienh zueiz wuov hopv caa la'haaix, caa namx caa jorm nyei maaih oc. maaih baengc wuov ninh mbuo koi mv norm caux jienv dongh huaav norm naaiv benx hopv zaah nyei dorngx, benx da'nyeic norm jauv. Mv baac ih zanc maaih baengc ganh nziex ninh mbuo mv koi mv benx norm, mv buatc maaih janx camv, mv buatc maaih janx yiem park gu'nguaaic naaiv oc. Domh jiex ndiev bung. เมื่อเรามองไปทางฝั่งโน้นนะคะ เราจะเห็นมีอาคารสองอาคารค่ะ อาคารตรงนี้จะเป็นจุดดูดชา แล้วก็จุดอบชาแห้งอยู่ด้านบน เป็นที่จำหน่ายชา ส่วนหลัง ตอนนี้คงยังไม่ต้องการนะคะ การผลิตมีลูกค้าน้อย Mbuo aengx cuotv jauv mingh wuov haav mangc wuov haav kang oc. Ih hnoi buatc maaih janx camv deix nyei, jiez gorn buatc maaih janx daaih nziaauc haaix camv deix nyei. Wuov ndaangc maaih i jaax wuov รถตู้ mingh ndaangc. Wuov norm dorngx naaiv maaih janx daaih nziaauc camv deix nyei. Bun mienh zaaux jangx bun mingh daaih janx dingh. Fangx naaiv se dingh, mbuo bun jauv fangx. Naaiv bieqc wuov, ninh mbuo nyei zaah-ndeic gengh zengv jangv nyei oc. Yiem ndiev niuv jienv cie daaih taux naaiv mv baac haiz go dien nyei. Mv maengx zaaic maengx wuov bung ninh mbuo gaeqv zaah, janx gaeqv zaah oc. Bung cie faaux nyei, mv maengx wuov bung cie njiec nyei jauv oc. จะมีทางขึ้นแล้วก็ทางลงนะคะ ด้านนี้จะเป็นทางขึ้นนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นทางลงนะคะ เป็นด้านบนนะคะ ที่นี่จะเป็นจุดถ่ายรูปอะค่ะ Dauh njaih dorn gorngv a'hneiv zipv nor. Maaih janx faaux njiec bieqc cuotv nyei oc. มุมนี้เราจะเห็นวิวสวยมากนะคะ มองไปด้านโน้น Yiem jienv norm dorngx mangc buatc mbong nzueic gau, mangc joux haav mbong nzueic gau. Naaiv cingx jauv haav jauv daaih bung oc. Hnangv nor, hopv zaah nyei poux. Ih hnoi daaih naaiv wuov zaah longc nziaauc oc naaiv. Longx hnyouv nyei, dorh mbuo daaih mangc deix naaiv zaah-ndeic oc. Ih hnoi se benx Dingh Gong nyei hnoi bun yie oc. Yie ganh nyei benx Dingh Gong nyei hnoi hnangv naaic. Ih hnoi yie daaih cuotv daaih deix buonc mangc deix naaiv zaah-ndeic haaix oc. Yie naaiv leih naaiv mienh janv nangc go ndongc haaix, mv baac mv nangc maaih qangx daaih maac ndongc haaix oc. Lauh lauh daaih nzunc hnangv. Mv norm hnyangx naaiv kuv jangv benx daauh nzunc hnangv oc. Nor ih hnoi zoux deix clip bun mbuo mangc taux gorngv naaiv zaah-ndeic hnangv haaix nor oc. Naaiv nzong zaah-ndeic gengh jangv haic oc. Mv baac naaiv benx yietc norm, benx yietc bung dongh mbuo mangc duqv buatc nyei ndeic hnangv nor oc. Naaiv nzuonx naaiv zuqc aengx yangh mv bung jauv njiec oc. Ninh mbuo mv bun yangh jauv daaih, mv bung jauv faaux. Bun nqoi jauv nzuonx nyei jauv cuotv naaiv ninh mbuo nyei zaah-ndeic nyei yietc bung jauv, bieqc nyei yietc bung oc. naaiv maaih janx camv daaih nziaauc ninh mbuo oix zuqc benx i norm dorngx, benx zaah poux oc, bun mienh bieqc mingh hopv zaah la'haaix. Ih zanc janx zoqc daaih, ih zanc ninh mbuo bun maaih yietc norm hnangv. Ih zanc naaiv zaaix maengx naaiv ninh mbuo bun mienh nziaauc nyei dorngx oc, ga'fangx la'haaix nzueic nyei. A'jang yie mbuo yangh wuov jiex bung jauv njiec oc. Ih zanc yie mbuo yangh mv ndiev diuh jauv, nzuonx loh, cuotv mv ndiev diuh jauv oc. Cuotv zaah-ndeic daaih loh. Hnangv naaic hnangv nor ih hnoi nyei ziux mbuo naaiv oc. Baengh orn nyei.